Kembali lagi bersama saya di channel Lapak SRT Merpati Kroya. Hari ini saya datangan paket ring baja. Ini buat dewasa ya. Saya ingin berbagi cara pemasangannya. Kita langsung saja kita pasangkan burung merpatinya. Kita lebarkan menggunakan sendok. Kira-kira seperti ini. Lalu kita pasangkan ke burung merpatinya. Lalu kita kencangkan menggunakan tang.
Oke guys, seperti ini.